ليس البر. Alla ti sorontaxu biti. أن تولوا وجوهكم. Axa na axa yaxalaxen jonkoy. قبل المشرق. Kinbe kan banŋen ŋa. والمغرب. A do xenxen na banŋen ŋa de. Nanti ŋo sallini kata kinbe kan ŋa. Bi ŋo sallini kata xenxen na ŋa. Ken baane be i ti soro ŋa de. ولكن البر. A sorontaxu. من آمن بالله. I ga toxon ti Alla. واليوم الآخر. A do kota lagare. والملائكة. والكتاب. والنبيين. Man nan saxu kusuya. An ga na i sallini, an saxunte ga nta lampiya, an ta hoho sorono. An ga na i sallini, an saxunte ga nta laxarampiya, ke ta hoho sorono de. An limana xona hina, nan saxu Alla yi, nan saxu a malikanun ŋa, nan saxu a farun ŋa, nan saxu laxara kotan ŋa. Ken bire an ga na salli, an sallen nan na. Ma an ke wo sallini, an saxunte nta laxarampiya, ke sallen ta hoho sorono de. وآتى المال على حبه. An na yille, an na naburen kini a xanuyen kamma, an na naburen kini, na ɲa alli a ɲime da. An na kini. ذوي القربى. Marantin tonŋa. واليتامى. Yatima lemun ŋa. والمساكين. A do miskinun ŋa. وابن السبيل. A do kille lemme. والسائلين. A do ɲaagandanu. وفي الرقاب. A do xanunde, an na komun xa poro. Alla dangani. وأقام الصلاة. An na yille sallen sigindini. وآتى الزكاة. An na jakkan kini. والموفون بعهدهم. A do timmandanu ti layidunun ŋa. إذا عاهدوا. Bire ke be ga na layidu be ɲa, ga na layidu be wutu, i ga timmandini. والصابرين في البأساء. A do tabaranu basi xotondi. والضراء. A do tora xotondi. وحين. Miskinaxu, i wo sabarini ken di. وحين البأس. A do basi bire, ken ga ni gajaŋen biren ŋa, kori laxen ŋa, i wo sabarini. أولئك الذين صدقوا. Da ku ɲa ni soron ŋa, soro benu ga tonŋondi, i ga tonŋontaxu, awa, i limanaxun di de. وأولئك هم المتقون. I na Allan kananun xayi, i yan kisini laxara de. يا أيها الذين آمنوا. Alla tankun benu ga tonŋondi, a ga xilli. كتب عليكم القصاص. Be manbake, ke sahe axa kamma, ke ŋa ni tambo tugaye, ke sahe axa kamma. في القتلى. Kara hurundi de. الحر بالحر. Hore ŋo kalla ti hore ŋa. والعبد بالعبد. Kome ŋo kalla ti kome ŋa. والأنثى بالأنثى. Yaxare ŋo kalla ti yaxare ŋa de. فمن عفي له من أخيه شيء. Yanpaye ga na ɲa sere be da, gilli a waxi ŋa honneya. فاتباع بالمعروف. Ken ni tokiye ti awa hituyinte. وأداء إليه بإحسان. A do kiniye kataya ti sorontaxuy de. ذلك تخفيف من ربكم. Ken ni hegelo ay, nangira kaman noxun ŋa. ورحمة. A do hinne de. فمن اعتدى بعد ذلك. Su ga na yade ken palle. فله عذاب أليم. Yanxata wa kamanda, yanxata be mumanten ŋa ni de, a diginten ŋa ni. Be manbake, ken ni tambo tugayen ŋa. Awa ken ɲa sahe axa kamma. Sere ga na sere kari, na kari a me ya. A da ɲi nasaranu kun sariyan di, an ga na sere kari, an na jonko ɲa tuguna. Sere kallen ta kun maxa. Xa Yahudiyanu xa sariyan di, sere kallen ɲa na no ŋa. An ga na sere kari ta, na ɲi me karame. Wa silamaxun sariya, a su kino ko ay. I ga na seren kari, a ga na lunŋanda, an ŋa ti na karame ya. A ga na di, a ga ri du tugo a xoni. A ga na ga xatawo, ke na na ɲoki jonko tugo. Seren ga na ri du tugo, nan seren kari, an ga na ta ɲampe, i na jonkon tuga, i wa jonkon tugana, i nta kallame. An ga na ti na karame xa, i wa kallame. Man xa, an ga na ti a ɲampa i me, a ɲeme, an ta ho tugana. Kun sariyano seke, kun su kini silamaxun ŋa. Silamaxun sariyan ŋo dugune ti kun seke soyi. An na yampa, hoho ta tugune. Man xa na an na ta ɲampa, a na ɲonki jonko tuga. Man xa na ti, i na kare a me. Kemina Alla ti, ken sahe axa kamma. Nxa aya ke, a tuse. Bara ga ti, hore nan kara ti hore ŋa, kome nan kara ti kome ŋa, yaxare nan kara ti yaxare ŋa. Ke aya a na yi gari. Nxa aya taradi ke halle, ke ŋa na النفس بالنفس، وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس. Ke aya gari, Ken da koyna ti ɲonki ɲan kalla ti ɲonki ŋa. Ba ke biren ŋa, yaxaraxu do yugowaxu nta xari xadi. Yugo ŋa na yaxaren kari, yugo ŋo kalla. Yaxaren ŋa na yugon kari, a wo kalla. Hore ŋa na komen kari, hore nta kalla. A komen ŋa na horen kari, komen ŋo kalla. O keta, Allah ti, awa, sere be yanpaye ŋa na yanda. Yanpa maxa, nanti an ta kalla. Nxa, an na ɲonki jonkon tuga. Ke ɲonki jonke tugaye, ti tokke ne ɲa, ti hotunte, ti ɲamoxo sire. An xa na kini ti ɲamoxo sire. An ga na soron seren kari, i ti yanpa na maxa karame, mais an na ɲonki jonkon tuga. Ɲonki jonko ke, 100 ɲogome yani, tan na tuga. O 100 ke ɲogome, an ga na xaba sine su, an na xaba haqqe yogo tugana. Sino sikki naxati, an na ndugu ta tugayen ŋa. An ga na xaba haqqe be tugana sine hana ŋa, an ma hari ken taxande tuga. Sine ilani ŋa, an ma hari ken taxande tuga. Ken biren ŋa an ta bana na tuga. Ken ta xaba ɲaana. I ga yanpa maxa, nan ta na ɲonki jonkon tuga, duro xota an na tuga ne wedi. Ke be ga ti yanpa xa hana, a xa maxa xorote, nan ta a sun tage si, a sun tuge bati baane ndi. Ayi. A tugene sino sikki a noxon di. An ga na te, ta sun tuge sine baane, ken xara ta soro. Ke be ga karni, a di i xabilan soro, i ya na tugana. A ga na yi, a ga xataw na karnde ke ɲa. A di xabilan ɲan kappa na tuga. Ke biren ŋa, an ɲoro na diya, an na toxo di hallay, na tuga honne. I kun na maxa muro tuganen di, an xa maxa jawo i maxa. نعم. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب. Allah ti, birantaxu ŋa xa da, tanbo tugayini de, a xari sirogumo. لعلكم تتقون. Bira inna tanbo tugaru ke a di de, ay gondi, a ga na ɲa Allah kannanu. Tanbo tugaye, biranu na ke ɲa ni. Bari, sere ga na seren kari, a ga na karame, a wari sere tana kari kari. Aha, bira inna ke ɲa ni. Nxa, nasaranun ti, i ga na seren kari, an ga na kaman xa na kari, ti kalle ɲa hilloy. Ken ni nasaranu maxa, sere kalle, na tanbon tuga, i kunta dugune ken ŋa. Ti ke ba ta kara, ke be kari ken kara. O maxa ke xa kari, o ga na ke kari, o karanta ɲa hilloy. Na ɲi ayi, Allah ti bire na kalle ke a di. A ke ŋa na ho kari, o ga na toxo na o sere tana kalle o. A ga na ke kari, o ga na ke ɲime kari, a wori sere kara kari. A ga ɲa sere be jondi, ke ŋa wori sere kari. An ga na tuna tangana sere kari, wa ɲime kalle, an ta karne ɲa. Wa ke na bire na kalle ke a di. Kari mbalaxu, awa, bire nta ke ni de. Ke ni nasaran jamaane ni, an ga ɲi ni sere kalle nan new. Kota su sere ɲan kallata. Wuro gume ɲime nari, a na ri fere n xoro an ta tenga, ta ɲi mara linŋo, ti wa an kalle ti ho tabakal. Bara ken kalle, an ga na seren kari ta ɲonki jonko tugoy ɲan. Wati ya an kari ta, asra sana ya ga bagari. Nasara du ma sere ɲonki laga hohoy. Nasara jamaane sere, Yahudiya du ɲa maxa, sere kalle, an ga na sere kari ta, i wa an kallame. Wa Allah ti, ti bire na ke ɲa ni de, o ga mu dawon bire, on kisi kalle ŋa, o na sere kalle sariya ŋutu. Gera an kari ta wa an kallame. Ke ga na jamaane suri, sere kalle ŋonne wonono. Nga jamaane su ga ni, an ga na kara ŋa jonkon tugana, i ya jonta de. Ho ga maxa bane, an ke ɲa de ne. Na soron kari, an na a jonkon tuga, an ke mena kis. Allah ti, bire na, awa tanbo tugaru ke a di de. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت. Allah ti, awa, wasinnaxun saye, ya ga kamma, bila kembe kalle ŋa na daga dubane. إن ترك خيرا الوصي، إن ترك خيرا. An ga na xeeri toxo, an ga na nabure toxo. الوصية. Wasinnaxu ɲa saye. للوالدين. An na sare, nan wasi, nan sare, saranun pilli da. والأقربين. A do marentintu. بالمعروف. Ti haqqe tunteya. حقا على المتقين. Ken ni haqqe yi. Alla n kannanu kamma de. Sere be ho ga na ya maxa, maxa kara, manga wasi. Bari danni, ken na i xiwutiyen tano, ke aya tu sente ɲeni. Ke ga wo yanqana waxati be a na i xiwutiyen ta de. A be ga na kara, leɲugo xoore ŋo, a ho sutu. I taxanden ta de. Gire ga na fati, xoore ŋo, a kitara ho sutu. Yaqqen ta ho kitana ri, lemmen ta ho kitana ri. Na same xiye liyen kane, ke ɲa yi ke. Xiye ŋari, an taxa gemme sere ŋa si, sarana dagani xari. Bari xiwutana, wasiyen ta ɲaana ken ŋa ni. Ken palle, a ɲi wajibini, saranga kalla, a ɲi mena ko, nanti n ga na kara, ken kini n pabayi, n naburendi. Ken kini lemmun ŋa, n naburendi. Ken kini katiya, n naburendi. Ken palle an ga ma ho koto, xoxone be ga n batta, ken na sutu. Honta kini sere su ya. فمن بدله. Wasi xannen xa, sere be ga na haraxu. بعد ما سمعه. A ɲa palle na mugu. فإنما إثمه. Ay, le ke junubu. على الذين يبدلونه. Ko kama, binu ga haraxunu de. Wasi na xun kiten koni wono harsa. Ga na ŋasi abeda, ken ta gemme. Na ŋasi yaqeda, ken ta gemme. Xiwutana, ho ga ho kitana xeni, an ta gemme na ŋasi ken ŋa ni. Ga wasi mi xoni, ken ki sariya ŋono. Warenta an ta gemme, awa sere sura, an ga tongondini, an na wuru sikki, an na ken ŋuyina, an ŋasi na xun, an ŋasi xannen sa tenga tamma. Bari kallen ga woni koto santatu. Kendi, wasi xanne ke saha. Sere tambo ga ŋa, a saha na wara. Sere xare haga maxa, a saha na wara. Ken palle, kallen ga na bara, kallen ga na bala nan li, a ga ranju, a ya ga tabaka de. Kende wasi naxu, ken kiten ŋono. Xa, kebe ga koni ke, ke kiten girinten ɲeni. إن الله. Alla. سميع عليم. Mo kana ɲani, to ana ɲani. Ibn ha, sere ga wasi, nanti ga na fate, kiya kan kini, i katiya, an ga na haraxu. A junubu na an ga ɲi de. Bari, sere su gono, yire da nga kalla, awa an kara birenga, Alla da an na buren taxani sekandi, a da ke ɲan poyi. An birante, an ɲi ma hona na bure su. I be ga na sagari, an ke ɲaana de. Xa kallen ga na tinto, kallen sabu nga wari, an ga watu bane, Alla nta xa na bure, an sagon tare xade. Ngara kallen sabu ngari bane, an sagon tare. I be ga o daga na ta, na bure nta xadi sekandi. Ga na miliyo sikki ga maxa, miliyo bane ke, an sagon na ke ɲa de. Alla wasini ti kenga. Xara ke kini kati, xara ke kini kati. An na bure ngani 30 wujunu, wujunu 10, kalle sabun ngari halle, Alla wasini ti kene. Gana nga siti hoy, i be ga nga ba na bure nta xadi sikandinga. Ken ta ke mendangani de. فمن خاف. Sebe gana karu. من موص. Wasi ananga. من موص جنفا. Wasi ananga, ɲengeya. أو إثما. Ma xa junubu ya. فأصلح بينهم. An ga sorondi, i do me naxa. فلا إثم عليه. Junubu nta ken kaman kamma de. A ga na sasa, awa hure nga si. Nanti ga na kara, a ga na wujine kini i hulaneya. Na wujunu kara kini i hulaneya. Na wujunu naxati kini i hulaneya. Ba ken kara na ɲa wasi kundu. An kula na wure jate a halle. A kara laxara na wure su jate. Na wure ma dangi 30 wujunu de. Ba ken xa gara i be ko ken na nga wujunu 10 ya. Ke biren ŋa, a ga na dabari nte hakkar ɲa. A ga na honne honne bube su xallen ŋa, na ke mene wujunu 10 ya. I be ga na wasi xanne ɲilla ke moxo di, awa, soroni nde sabuda, torantanga. Bara ga na wasi ti haqqe, a ga ro yaqi maxante lemu xallen di, ken bita xa na haqqe, ken ta gemme dangani. An ga na sorondi i do me naxa, kudo na xanpeli taxari sikandi ke. Na buren taxari sikandi, a kata wasini ti ke ɲi. A ga na dangi ken di, a ga honne honne baka be su xallen ŋa. إن الله غفور رحيم. Alla ni junubu suturana yi, Alla ni na xerexerete tunka yi. يا أيها الذين آمنوا. Alla tanku benu ga tongondi, awa xilli. كتب عليكم الصيام. Sumen sahe a ga kamma. كما كتب. Wajibi ŋa de. كما كتب على الذين من قبلكم. Koy moxo be a ga saye soro kamma, na same a kane. لعلكم تتقون. Ay gonundi, a ga na ɲa Allan kannanu ya. Summe, a ga maxa simma. Nan tanku Mamadu mantono, an ku ɲana summe joppa dunani. Ay, summe, a saye honu kamma. Nan same a ga kane de. أياما معدودات. Kota no ni, kota tuyinto, kota jatanto a ni ta, i gabu hiti. A 30 bito, a ga na gabo. A ma 29. N ga na sine kota pay. Kama 150 kota. 30 bito, i ga na tanna ken sumu. Keni biton jatunu ay de. فمن كان منكم مريضا. Sere be ga na yi, watunte a ga de. أو على سفر. Ma xa sere be ga na yi, tere kille kamma. فعدة من أيام أخر. Jatande, gilli kota tanunu ya, a na kotanu jate. Summe ke saye a ga kamma. A ga na yi be yi, tere killen ni. Ma ga ra yanga tunteni, a na jate, kota tanan na tuga, su xason palle de, an ga na saha, a na tuga. An ga ma saha xa, tambo tanga. Awa, an ga na tere killen ni, an ga na taxu, a na tuga. وعلى الذين يطيقونه فدية. Soro be du ga ra summe ŋa, maxa ŋa sare mo wajibi ni ya. طعام مسكين. I ga ni miskine baane yigande ya de. فمن تطوع خيرا. Sere be ga na na hile xeeri xay. فهو خير له. Ken pasala de. Kati, soro be ga ra summe ŋa. Ken ni, awa, waxati be, summe ŋa i wajibi ni, a ra ɲi hara ŋa ra summe ŋa. An ŋa miskine baane yigandini, ken ŋa sikki an summe, i sigira ŋa. Bon, xa, i gonti ayi, a ga na yi ken ŋa to, aya ke to siya buron xe, gollen taxa kamma. Ke bire be wati, وعلى الذين يطيقونه. Soro be nu ga ra nta. يطيقونه wure ni لا يطيقونه. Soro be nu ga ra nta, summe nda, ke bire miskine baane yigande wajibi kun kamma. Bon, ken kiten xoni moxo ni arsa. A ga na yi, an ga xiri saxu, Alla nta sumunu xari, ken da wajibi na ŋa, kota su, su xasu ŋa na sigi ma ga kara, an na miskine baane yigandi. Ken ni wajibi ŋa, an kamma de, ningi baane baane. An ga na yaxare xase, ma an ga ɲa xirise, an ga ra nta sumunu, an na miskine baane yigandi, kota su de. وأن تصوموا خير لكم. Xa ga sumu, kiɲen pasa ga dangande, إن كنتم تعلمون. An na sumu. Kiɲen pasu gina a ga na yi, a ga tu de. Summe ŋa, summe ŋa wajibi waxati be. Sara sorongo deminai. A yi gemme, hara ŋa ra summe ŋa, an na miskine yigande. Xa an na sumu kiɲen pasu de. Wa ga na yi ken ŋa, aya ke tuse. Xa ga na yi, la ke a yuqudanten ga wadi, nanti binu ga ra ta summe ŋa, miskinen bira, ŋa jibi, ɲigande, a na kuɲa kamma, ken da aya ŋi moxondi, a ma tuse. شهر رمضان الذي. Alla ti, sun xason xaso, ken ni xaso ya. أنزل فيه القرآن. Qur'ana ga yanqa xaso be di. هدى للناس. A ya kanda ya, soron dangani. وبينات من الهدى. A do bangande, gilli kanda killandi de. والفرقان. A do hatanpance. Na tonŋu do gare, na hatanpance. Awa, Qur'ana di ti ken ŋa de. فمن شهد منكم الشهر. Sere su ga na seede, xaso ŋa ga de. An ga seede, a wure ti a ɲi me ga ra wara ɲaxe ŋa de. A wure xaso ŋa na sigi. Nan taxunten toxo debendi, woten taŋa, an ta tere kille di, an ga ɲan seede su xaso ŋa. Wa summe ŋa wajibi nan kamma de. فليصمه. Ken kamma nan sumu. ومن كان مريضا. A kamma na sumu de, tere be ga na yi watunte. أو على سفر. Man xa tere be ga na yi, a ga wa tere kille di. فعدة من أيام أخر. Ken na jatandi, kota tananu ya sinendi. A na tuga de. Sun xaso ŋa na ɲi, tere killen di, an na jate. N ga na taxu bire be, an na tuga. A ga na ɲi watte di xa, an na a jate, an ga na sa, an na tuga. يريد الله بكم اليسر. Alla na newe ɲa lamurun taxay. ولا يريد بكم العسر. An ta xota lamurun taxay de. ولتكملوا العدة. A da ke ɲa, ko do xa na jaten timmandi. ولتكبروا الله. A na Alla daro. على ما هداكم. O kamma ga ra kanda ken kamma. ولعلكم تشكرون. Ay gondi xa, a ga na ɲa barka saxaniya. Ken bala Alla ga ntini, nanti so xa be ga na yibe watunte ɲi, a ɲi mangi na maxa sumu, an ta tugana. Ga na yibe tere kille di, an na maxa sumu, an ta tugana. A ken ni sere gabe yini perde de. Bari watunto ma yini sumen baraji kita xadi. Teranu ma yini a baraji kita xadi. Nxa Alla na newe ɲamburu. Ken sabara ti terana, an na sumen ŋara, an ga na taxu an na tuga. Watunten xa hana, an na sumen ŋara, an ga na saha an na tuga de, an ga ma saha xa tanbo nta ŋa. وإذا سألك عبادي Alla ti faren da, n ko mun ga na tani bakin ŋa. فإني قريب. An na tu nan ti n ke, nan ti n ta de. أجيب دعوة الداع. N ŋa xirindana, n xirinden jaabini. إذا دعان. Bira ke me ga ni n xiri de. فليستجيبوا لي. N jaabi ŋuri n danŋa ni. وليؤمنوا بي. N toŋondi ti n ŋa. لعلهم يرشدون. Ay gondi, i na kande. Wa tende ɲa, nanti i ga na Alla xilli, in xaba hentini wa, ma in xaba a ɲaana ka moxo. Alla ti jaabindi, nanti, nanti, i ke Alla nti nta. N ga na Alla xilli, an ta kine hentiyeni. A ko haqqe ta. Alla muku. Walla tangare xirita, i wa n jaabindi. Nxa, an ke meni ke jaabi hina. An ke fana na Alla jaabini, tuna Alla xa na jaabi. Xa Alla ga tangi na kebe ɲa an ke mbara ke ŋa. An ga na Alla xiri an ta jaabi. Alla tangi na halale ɲa yiga. An na halale ɲa mini. An na halale ɲa yetu. An ke ɲirame harame. An mini ho harame. An ɲiga ho harame. An ke nan ke tengo to kata Alla ta Alla, Alla. A wa ɲimini ba? O to ɲimini de. Kebe an fana na Alla jaabini hina, Alla xa na jaabi. An ga mun nan do nan jaabi ta, an ɲiga hon senundi. An na mini hon senundi. An na lo yiramen senundi. N ga na kun senundi, an ga na Alla xiri ta wa n jaabi. Jaabinden xa yi ti, xirinden kota ŋa de, nanti n da xiri batte beri, na jaabi ŋari. Ayi, jaabi moxo ni sikko ay. An ga ra Alla ɲaaga hibe me, an kuta ke ɲi me kinaŋa, ke ni jaabi ɲigoy, be ke na soxo loxeŋa, an ke na ke ɲa mulla, ke na soxo loxeŋa. Jaabi moxo ɲigo ni, an ga na Alla ɲaaga, an ga ra kebe muru, a na ro an do masiba yigo naxa. Alla wa ta bay ko na kebe muru de, an xeerin tari, hari an ga na kita. An ga ko na Alla ɲaaga miliyari ŋa. An ke mun guten toxo xaso baane. Est-ce que an ga na hari miliyari ke ta wa na hana? An ta na hana. O kala na toxo. Ke bire an ga ko na Alla ɲaaga. Imma masiba yigo kataŋa Alla wa an du o ke rono, an do ke masiba naxa ken tan kita. Man xa Alla nan du o ke ɲa baraji ya na waran kane kumbane, ken nan xoro a su ya. Ken da an ga duwa su, na ɲa ɲiga hon senneni, an mini hon senneni, an ɲi tiramen senneni, an duwa ŋo jaabini. An buga seri wa ma buga sera o jaabini. Ma har sikadi. An na ma xoroti xa. Faren ta xa yu, a du bane o jaabini, ma da manga ma xoroti. Duwa ŋa an ga xoroti ta, an duwa on ta xa jaabini. An ga na ti, n da Alla xiri na xiri ke nan tampi, a man jaabi. Wa an ɲi me da an do perdinde. Alla wa an jaabini, an ga ɲa ta baka sera. Kebe ŋa, Alla ti, n ko mun ga na an tirindi bakin ŋa, an nan ti nan tinta. Ŋo xirinda nan xirinden jaabini, bira kebe ga nen xiri. Nxa i na jaabi mure ɲi na ŋa ni hina de, i ya ni jaabi hina. An ga na tokki do Alla jamare xannen ŋa, nan tokki do faren xallen ŋa, an ga na Alla xiri a wa an jaabini. An ke mbara Alla xallen ŋa, an bara faren xallen ŋa, an ke ga na duwa, Alla na an jaabini kamo. Mushrikin duwa on targene. Illa kapana, a duwa on targene. Kahirin duwa on targene. Bara an ke mi ma Alla jaabi hina. Alla an ga ma Alla jaabi. An ta an jaabini de. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم. Kappalle ma gon daga ga dangani. Sumen ŋurendi katta ga yaxun ŋa bari a ra ɲi ganni sumen ga wajibi. Awa, a wajibi kiyen do wuro su a ɲi sumini. Kiyen ga na xenu, an ga na sumun kutu, awa daga nan na ɲige, an na mini, futuron do saxo na gaɲe. An ga na saxo salita, an da kumani sumen joppa. An ga xenxeta, an da xumani sume joppa. Alla yigene wuturo lo saxo naxa, Alla ye kena ɲaxenŋa, wuturo lo saxo naxa, on tanga kendi. Nxa, an ga xenxe bane, an da xumani sume joppa. An ga na saxo salli bane, an da xumani sume joppa. Ba ɲi ga joppa kundu. Wuro no ke su a sumu. Na woto saxo ŋa ma xumani futuro. Bon, ke ɲi ga xoto sahabanun kamma. Bari, awa, yugo laworni, wuturo no saxo naxa, amna na ke yaqenŋa. Yaqenŋa tina, i ke xenxe bate de. I ke gari sumun kutu bane, xenxonde wutu. I xenxe. Yugo ŋotini gare ɲana ma xenxe. Yugo ke o kiɲene yaxare ke, awa sumen bonondi. Man xa, yaxare na ti kira saxo salli bate de, yugo na ta ma salli. A na kiɲaya na sumen bonondi. An ga gara saxo salli bane, an sumen, an da sumen joppa. Bo keta, Alla ra ya kere tina ken tu sena ken bugade. Keta sumen joppe ne kamire, na wotu yillen karenŋa, kata kiyen xennenŋa. Wuro su, awa daga na yige, an na mini, awa dugene, a gemme xa, i go na kiɲi yaqenŋa ken noxondi. Ay gara ke ɲa ko, ti, kapalle ma xo daga xa ŋani, kata xa yaqunŋa, sumen ŋurondi. An ga sumunu wuro be, Alla o kena ɲaqenŋa kendi, hon tanga de. هن لباس لكم. Yaxaru kuru yeti reme, a ga dangani, sutura ɲani, yaxaru na ga sutura ɲani. وأنتم لباس لهن. An kun xaymeni, yeti reme, yaxaru ku dangani, a xani sutura yi, yaxaru dangani. Yugo, yaxare suturni. Yaxare yo, yugo suturni. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم. Alla ra tu, nan ta kun xoni, a ga ɲi, a ga yimenu jambana, nan same ke kare, onu yi, i du jambana. Du jambaye kene xanxay. An ke me da, an ŋorni kata ɲaqenŋa. A tanda i salli, an ta ma salli. A tanda i xenxe, an ta ma xenxe. Keni du jambaye ɲi. Alla ra ken tu nan taxa yi ke ɲana de. فتاب عليكم. Alla tuba xa maxa. وعفا عنكم. A yanpa xa maxa xana. فالآن. Sasa xoni. باشروهن. A kiye yaxaru kuya. وابتغوا ما كتب الله لكم. A ga na ho muru. Alla ga ra be sa xa dangani remmeya. وكلوا واشربوا. A ga ɲige, a ga mini. حتى يتبين لكم الخيط الأبيض. Ma sama, gari xullen ŋa bange a ga dangani. من الخيط الأسود. Baka gari binnen di. من الفجر. Ili fajirin ŋa, xurayen ŋa. Bari, aya ŋa ya kata hana ŋa, من الفجر ke mayari. Ayi ŋa kampe ata, ma gari xullen ŋa bange, baka gari binnen di. Wa keta hono ra sima nanti gari xullen do gari binnen ɲimani. Kene faren saba yigo. Ken da hitaki xullen do hitaki binne ŋutu, na la wara i talla ŋure. Wurondi. Nda ken taxa da ke o kompende. Bon. A ga na giri, a na hita ku kubuni saxondi, a na yige, a na yige, a na yige. I ma hatan pati. A ga na saxo, a ga na giri xara na ho yiga, na ho yiga. I ma hatan pati. A ken ŋa baka sero, ke na yille dalaga kare. A ga kata fare ŋa yille ga kare, te ke ma ke hamu de. Ta kono o ɲige ma o mini, ma gare xulle ŋa bange baka gare binendi. I ke xa da, hita ke xulle no bine ŋa ni talaŋure wuri, i ma hatan paji. I ga wa baka sero na yillen kare. Faren tangen tallan xore ni koy. Alla na no ken baka ɲe. Ken baka n xore ŋa na bange baka a hinandi. Wuron pina, a ro kiyen xura, ku ŋa na bugu meri, ke ɲa hini. Nga gare ɲi me hede. Qur'ana seren ta wure wutunu ti me kunu ŋa. An na xarana i na wure kanna. An ga na mugu gare binne, gare xulle kunna, na xota daga gare xulle do gare binne, ma yugonu ŋa ra gare yetu kiten ŋa. Gare xulle do gare binne. Ma yugonu xa na ti ma hate ɲi tenga wari. Kuma ko ni sere da de. An na ken baka ɲa hayni. Ken baka ŋa na xurata yillen kare. Ken ni yigayen parabe. Minnen parabe. Ma kiyen ŋa daga ken. A ga ti, ma gare xulle ŋa bange baka gare binendi. A ti من الفجر. Ili fajirin xurayen di. ثم أتموا الصيام إلى الليل. Ken palle, a ga na sumen timmandi. Kata wuro tana ya. ولا تباشروهن. Kama xa kiye yaxarun ŋa de. وأنتم عاكفون في المساجد. Nayi, a ga daxanten ŋo Misirun di, a ga na yille misiren di, itikafa naxun ŋa, awa ken di, soxa son kiyen da wuron so, an la ta kine yaxare. An ga nta litikafaxun ŋa, Alla wo kine yaxare ŋa wuron di, ba kiyen di, Alla ta kine yaxare. Ba an ga na litikafa naxun ŋa, an ga yille misiren di, batuyen xanne maxa, ken an ta kine yaxare de, an ta kine kiye, an ta kine wuro. Ma litikafa naxu ke jaten ŋa timme, a na bito haqqe be wutu, a ɲa bito 10 ya wo, a ɲa bito 3 ya wo, ma ken ŋa timme, an ta ke manna ke yaxare ŋa de. Ke, wala, ke ni jimaŋu ye. Iyo. تلك حدود الله. Ken ni Alla genkuɲe. فلا تقربوها. A maxa tintiya. كذلك يبين الله آياته للناس. Ke moxo na Alla go, i kayinu bangandini. Soro dangani de. لعلهم يتقون. Ay gonu ni, i na ɲa Alla kannanu ya. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. Alla ti xa maxa a ga naburu ɲiga, a ga ra me naxa ti batara ŋa de. وتدلوا بها إلى الحكام. A ga dallankaxu ɲaana ti ken ŋa kata kitanu ŋa de, nanti kitana ɲi mana daga ninda. Ay, an ga na sere jamba, na xalisi bonondi, na ɲan xalle, na ɲan xalle gaye. Taxa daga kiten ŋa, kitana nda kinan ŋa, kitana nta hi moxo te tu, a ga na yaxe ko moxo be, a ken na kitini kundu ɲa. Ken di, na me jamba, na me naburu bonondi, ti kitana nda ɲin xalle, kitana nta hi moxo te tu de, Alla ti xa maxa ken ɲa. Nabure a muru ti Quran taxu ɲa. Maxa muru ti jamban ŋa de. لتأكلوا فريقا من أموال الناس. Ay sabura, a ga na taxandira yiga, li soron naburen di. بالإثم. Ke junubu ŋa. وأنتم تعلمون. Na ɲa watu de, a ɲi ma watu nanti, an xalle hiti be, maxa yiga. I be ga daga an dangani, ken na ɲi me halale ɲa. Nga wani nabure, na ken bonandi, awa ti kitana nda kinan ŋa. Hari kitana ŋa na kinan ŋa, ken ta ɲa nan poyi de. يسألونك عن الأهلة. Lati farenda, yonnan tirindi, xaso lemmen ŋa, xason telle, an ga walli, a misali ne. Xason kotana. Kiyani ken sabuni mana xay, waxati nuya, xaso misanen na wari, o cine gana ɲana, a na ri baraxato, o cine gana ɲana, a na ri kori, ngana simene xari, a na naxati ro karabarenŋa, maga miso xari. Kiyani ken sabuni mana xay. Yornan tirni kenŋa. قل هي مواقيت للناس. An ga nanti, ken xoni ni, waxati koyey, soron dangani. والحج. A do hijjo paxati. Xason telle ngana wari, ke ya koy nanti xaso kurman sigi. Xason telle ngana wari xari, ke ya koy nanti xaso kurman sigi. Ken ni xaso kurman sigi, a waxati nun tu yini ti ke ɲa. Xason kara, o do xaso kurmandi. A sine ɲille, o do sine kurmandi. Hijon kiɲe, a tu yini te, xason kara sigay de, a ga na yi, xason korinte ngani kota so. A lenki xason, lenki ni xason kota nanga. Ke ma yini tu yi de. وليس البر. Nga surontaxun biti. بأن تأتوا البيوت. Nan taxandi kanunŋa. من ظهورها. Di halle de. ولكن البر. Nga surontaxu. من اتقى. Ko ɲugana kana lay de. Nga kana lay. An pe jonde. Ke ɲa muran maxa. Gannen ko ŋa. I ɲi da. Gana daga hije. Notin tandi gante hijunŋa, tanjunumu ŋa an duku ka laxenŋa. Bangana irini, an tan do ka laxenŋa de, an gana kan pallay, an na sangalen boxo, an na ro. Man xa na tagaye ŋutu, an na ro. Na tagaye ɲa karana, an na ro do halle. Man na bonte tagaye ŋa, nallo. Kebe ŋa, tanjunumu ken taxa Madina ŋa. Ken balandi gante hijunŋa, tanjunumu nan duku ka laxenŋa. Gani ko ɲi ke konno. Aya ke gari, na ko yere ti kebe di tonŋu ya de. Hija nan jurumu, a yanpana ŋa na kanu Alla yan pe joni. An ga ti nabure be, nabure xolle ɲani kenŋa. An ga daga xa, an da an pe juɲa, ko ya ga kona na moxo be. Alla ga ra ko moxo be, faren ga ra ko moxo be. An ga na an pe juɲa kullunŋa, an kanu Alla yi, an pe juŋa ragene, an jurumu ŋo yanpene, an ŋo yanqana baka Arafa, nalli, ko ya ma ga ra an sara moxo be. An ga moxon soro, an ga ti naburi halale ya. An na an pe juɲa, i ɲa moxon de. Ken ke mo sagene, a xulle, baki jurumun suri. Nka, yalle ni ga an jurumun ŋi dukun kara. Ken pi yere, e be ti tonŋu ya. Nga kana layta, an ŋo sagene baka i juranŋa, na yan jurumun su yanpe. وأتوا البيوت من أبوابها. Alla ti, xa do kanun ŋa, i di, di raqun ŋa de, xa do ka laqun ŋa, awa, ke, an li do gallen palle, an li do ka laqen ŋa, ke sigiranta hijundi de, ke sigiranta junubu ɲampayinde xa, xa do kanun laqen ŋa. واتقوا الله. Axa n kanu Alla yi. لعلكم تفلحون. Ay gonundi, axa na taqidare kita de. وقاتلوا في سبيل الله. Xa ra kure ɲa Alla killen di. الذين يقاتلونكم. Yemmun ŋa, ku benu ga gajana de, ku benu ga gajana. Daga dinan batte, axa ni gaja de. ولا تعتدوا. Xa maxa yade de, a yadantaxu ni kankayi. An ba ta an da seren kari, arta, an na noxonen kutu, an na yaxa huncun bugundi, an na taron kutu, an na noxo boxo, ay. Kuren sariya nta dugune ken ŋa de, n ga da kari bana ɲeme. Nxa, nan tila na ŋari jangondi, ken ni yadantaxu ɲa yi, xa maxa ken dabari de. إن الله. Alla. لا يحب المعتدين. Alla nta yadanto munda de. واقتلوهم. Xa ra kahirinu ku kari. حيث ثقفتموهم. Digira su xa ga ni kita no ŋa. وأخرجوهم. Axa ri bagandi. من حيث أخرجوكم. Digira su i ga na xa bagandi no ŋa. I ga na xa bagandi xa kanun di. Axa me ni bagandi kanun di. I ga na xa bagandi xa debun di. Axa me ni bagandi i debun di. An do kahiri, an do i la kapana, axa taxunu, a ga na an toxo no ŋa. An ta an dina, i xa di dina. Silamaxu nta ke tini, an na giri nan xenu kahirin ŋa, ti bari kahirini, ay. Kahiri be ga man gaja da an dinan ŋa, maxa ken gaja de. An ke na xilli a ta, an na killen koya ya, an na dinan koya ya, an na silamaxun koya ya. Nxa, hi be ga ra an gaja, an xa na gaja de, hi be ga ra an xata, an xa na xata. Jihadi, a gilli ti sabu ɲa yi de. Wal jihadi biti, nanti, kahiri ɲa ni ke da an na xena ya, illa kapara ɲa ni ke an na xena ya, ay. A xo taxunu me karan ŋa, be si xalle ɲaana, ga ma an gaja, an ta gajana. Ba ga na an gaja, an ga gajana de. والفتنة أشد من القتل. Alla ti, fitna ke me an xoto, i na kanan ŋa, a ti fitna, a na ro hilla kappaxu ɲa. I kun pe ko hilla kappaxu be ɲa, ke nan xoto dini karnen ŋa. Sere kalle, ken ni ho xoore. Nxa hay gono illa kappaxu be ɲa. Ken nan xoore ya, awa, sere kalle ke de, i na ke laxe ɲa wara. Gajaŋe manan ne, i na illa kappaxu ke laxe wara, i na kayira o ke laxe ɲa wara de. ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام. Nxa xa maxa kayirinu ku gaja. Xa maxa illa kappaxu ku gaja, laro misire noxun ŋa de, i toxo Makka deben di, ken ni haramu ɲa yi. Xa maxa i gaja no ŋa de. حتى يقاتلوكم فيه. Ma sama i ga na xa gaja no ŋa, i ga na xa gaja no ŋa. فإن قاتلوكم. Sali i ga na xa gaja. فاقتلوهم. Axa ni kari de. كذلك جزاء الكافرين. Ni kahirinun tugadun ŋa de. Makka haramu ɲa ni. An ta gemme seren gaja noxon di. Nxa sere ga na an gaja de, an ga gajana de. فإن انتهوا. I ga na hilla kappaxu laxe wara. فإن الله. Na kayiraxu laxe ŋa ra. فإن الله غفور رحيم. Alla ni junubu suturana yi. Alla ni hinna xerexerente tunka yi. وقاتلوهم. Xa ri gaja. حتى لا تكون فتنة. Ma fitna ga nta xa ɲaana. Ma hilla kappaxu laxe ŋa ware. ويكون الدين لله. Diina su ko ma tenna ɲa Alla danŋa ni. Hilla kappaxu laxe na ŋare, diina nan xalasi Alla baane danŋa ni. Silaamaxu ŋa jaŋe, a na do hilla kappaxu ke raxe ŋare, kayiraxu laxe na ŋare. Kun ga na ware baane, gajaŋe ŋo sikki de. فإن انتهوا. I ga na hilla kappaxu ŋa ra. فلا عدوان. Yaarantaxu nta ɲaana. إلا على الظالمين. Sere su kamma, ma tooɲandaanu de. Yaara inna tooɲandaanu ɲa kamma. الشهر الحرام. Horoma xaso. بالشهر الحرام. A na ti horoma xaso ɲa de, horoma farasaye. A na ti horoma farasaye. Alla ga ra duna taga, gilla ga ra duna taga, kamu no ŋuɲe, a ra xasu 12 taga, a ra xasu 12, a ra ku ɲa ɲa, awa, silenŋa. Xasu ku 12, a ra xasu naxati ɲa xasu haramuntenŋa. Kun xasu naxati, a nta gemme gajaŋe ɲa duna banŋe su. A xarata ɲa duna banŋe su. Kun xasu naxati, sikko tokkinteŋo me ya. Naxan xaso, a do bana, a do xasande. Naxan xaso, ken ŋa ɲini hijanuŋo killendi daga na hijiraŋa. Bana, ken ŋa ɲini hijanuŋo hijun xurayini. Xasane, ken ŋa ɲi ni hijanu ŋo kumana sage kati kara. Bo kun xaso seki be ga toki me, an ta ke me gajaŋe ɲa duna banŋe su. Bo be su yi ken korosini, labi ka ho kahiriya, sere su me gajana xaso ku sikki de. Xaso naxatandi, ken ŋi dura, ken ni Rajaba ŋa, saban pana. Saban pana, ken xa ni xaso haramunte ɲa, be su wa darono. I di duna ga tage, kun xasu tanganten ni. Wa duna lagare ke ni sa, ken biren ŋa, awa, hontu malaxu ŋa xoro, waxati su ɲa gajaŋe. Ken biren waxati ɲi no, duna di, haqare taxe ŋo banŋe su gajaŋe ta noxu su. Ŋa wa ke waxati be xori, awa, gajaŋe ni kota su ay de. Sinen xasu 12, gajaŋe ɲaana ta di. Ken biren ken ta xawa ɲaana de. Xasu horamante, i ga na n gaja ri xoni, an ŋi gajana. I ga ma n gaja, a gajaŋen paramunte ni. والحرمات قصاص. Harma farasaye, kuni be man bakke ɲa yi, tabo tuga ɲa ni de. فمن اعتدى عليكم Sebe ga na yari axa kamma. فاعتدوا عليه Axa ɲari a kamma. بمثل ما اعتدى عليكم. Yo me ya, axa yari axa kamma de. واتقوا الله Axa kanu Alla yi. واعلموا Axa na tu. أن الله مع المتقين. Alla kapa, Alla n kananu ŋa de. وأنفقوا في سبيل الله. Xa naxandi Alla killen di. ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. Maxa kitten kini katta halakiyen ŋa de. وأحسنوا. Axa n sorondi. إن الله Alla يحب المحسنين. Awa sorondanu mulla de. Nan kitten kini halakiyen ŋa. Ken ni xanxayi. Nan taxu. Nan bara gajaŋen xarana. Nan bara gajaŋen serene. Daminu ŋa na ken ɲa. I ri du kini halakiyen ŋa de. Bari kayirinu ŋo na xa mara. A ga na bara gajaŋen xarana, nan bara gajaŋen serene, nan bara gajaŋ ponun xobono, nan taxu naxa kitten taxu a tanun kamma. Wa xonu ŋa xa marana de. Kiɲi na xa ra xa do kini halakiyen. Xa menu ga na gajaŋen sere, na gajaŋ ponun muru, ken biren ŋa a wa jamanen kitana, a wa yime kitana. A ga na taxu naxa kitten saxa tan kamma, kayirinu ŋa xa marana de, i wi sago ɲaana xa di. Ken ɲa hayi nan do kini halakiyen ŋa. Abi Ayyub al-Ansari, faren jatigi yugo, a ken ɲa xirise, a xirise xore ma ke, a ɲi ra gajaran ŋa. A daga do gajalenmun ŋa, ma Rom, o ta na ti, an sabati ta, ken da gajaŋe ɲa do faren paxatin ŋa, ma ga o xirise a xonu kundu. A ken na laxaya kati do isa. Alla nta xa ken daga na tigi, a ta Alla ma hujja kini yo. Bara Alla ti jihadin ŋa, a ton daga, انفروا خفافا وثقالا. An pegelawo, an xotewo, tan nan daga kuridan ŋa. Ken ŋura na lemine mawo, an xirisi mawo, an nan daga. An yaxarin tanŋewo, an yaxarin gume mawo, an nan daga. Ta Alla ma dujura kini ya de, a xirisi ma ke a ɲi da kuridan ŋa. De toxo kurida ɲugoyi, maxambane yugo, a butten da kaɲa, a ra kaha ŋutu, a daga xose, Romenu safandi, kayirinu safandi. A ga i karni moxo be, a i karni kunu. Ba an xa ga na kayiri, an ga na kaha ŋutu, an daga xose, xonnu naxa, an gen bane di naxa, an ŋa ho gabe kalle, xa i wa ɲi me karni de. Ga na xose naxa, i ga na kari, awa hono ti tari du kari de, ti bara i me ani ki du kini kalle de. Ba ta Alla xati, o maxa o kittun kini halakiyen ŋa. Wa Abi Ayyub al-Ansari, a ti ay, ke ya mari ti ken ŋa de. Ke ya yi ti ken ŋa. Ke ya yanqa, o ku Madina ko a di. Bire Islamaxu ŋa ra hankan kita, Islamin jama ŋa gabo, kuri ɲaŋanu ŋa kite, o ku ra muru fare maxa, a kuni naxo po dabaranu ye. Naxo ngoli ɲaŋanu ɲa no kuya. Na killen kiloya, o ndi go naxo ponu ndabari, o ndi go soxen ŋa, a do daba maraye. Keta jari ɲaŋanu ŋa maxa, kun na jari ɲa. Wala aya ke yanqa na ke ɲa ku. No kaba ke ɲi. A ga na jihari ŋa ra, nan ta ɲa daba maraye ndo soxen ŋa. A ga da a do kiri halakiyen ŋa. Ar xonu ŋon na xa mara. Ke ɲa ga na islaminun kita. Nan taxu, an kun ta gajana, an ga ta gajaŋe serene. Xonu ŋa xa marana de, bari kun ta na ke wara. I kun bira du ɲaana di. Yo gajaŋe serene, o gajaŋ bonda badu. An ga na bara gajaŋe serene, nan bara gajaŋ bonda badu. Awa ke biren ŋa, awa. Xonu ŋa xa marana de, i sago ɲaana xa di. Ko ya sira da he. Ko sira tana. Ko sira tana. وأتموا الحج والعمرة لله. Xa da hijun timmandi, a do umra, Alla danŋa ni de. An ga na hijun joppa, a do umra, an ni timmandi ya. A do ho tana nta baana de, nanti na joppa na wara, ayi. An ga na joppa ta, an na timmandi na de. فإن أحصرتم. I ga na xa kabasa. فما استيسر من الهدي. Ke biren ŋa, hi be ga na new gilli ya, i di ya ya, a ga na ken bagandi, a na ken bagandi, awa, an na sage no ŋa. Hijun ŋa ni golle be, na joppa na wara, ken nta gemme a di. Hijun ŋa na ri bonan maxa, an na timmandi na. Umura ŋa na ri bonan maxa, an na timmandi ya. Baton kutu, sallen ŋa, sallen ŋa na bonan maxa, an ŋa sage da ya. Xa, hijun xalle, ŋa na bono, a bononte ke an ŋa timmandi, an ŋa tila na saga ya. Umura a bononte ke an ŋa tila na timmandi, an ŋa tila na saga ya. Hijun di, na an ga ra namu ŋutu, na hijun ŋa ne ŋutu. Na lo hijun di, ŋa kiɲe yaxare baane, an pe hijun bono. Ŋa hari hijun ŋa bono, ke ta sika ŋa raqe wala de, ŋo hijun golle su ɲaana do hijanu batte. Ma ŋa duguta. Wa ga ŋo ra saga an pe hijun. A ken kunu ya. A ken ta joppene na wara. Ŋa ra umura joppa, ŋa na bono an maxa, an ŋa timmandini, an na yille sagana xan. Ke bire Alla ti, a ga na hijun timmandi, a do umura, Alla danŋa ni. Xa i ga na xa kabasa, i ga na kaba an digante, an ke na namu ŋutu. An ga ra hiji, i ra an kaba killen di, i ra an sagandi. I ga na an sagandi, ken di hidiya be ga na an maxa, an ga n xabara dawa be kari, hijun palle, ma umuran palle. I ga na an sagandi, i ga na an sagandi noxu be yime de, an ga n da bono ku kalle no ŋa, an ŋo sagene, ay, an ŋo hijun barajin kitana. I ga na an sagandi, an ŋo umura baraji kitana. Ma kan kondo ma me ɲaana faren ŋa, sallallahu alaihi wasallam. Faren ŋa giri Madina, nanti wo ni umura ɲa, a ga kiɲe Hudaybiya, i ra sigindi no ŋa, nan ta an sage. I ma duŋa alli. Ken da i Makka wo, marene hila kapanu ɲa maxa. I ma duŋa alli. Bo ke ta faren ti sabanun da, a ti ni dabanun kari, o n sage. O umuran baraji, o da kita. Ŋene da hiji ŋa, i ga ra an sagane killen di, an ga n da ban kalle, an ŋo sagene, an da hijun barajin kita. Nxa, awa ke ɲa ga he, lo jura su ga ra an kita, awa hijun ŋa na ri bonan maxa, an na timmandini ya. An ga na nan daga hiju xase ke timmandi ya, an na yille, waga, an na sage hiju kurma ŋutu. ولا تحلقوا رؤوسكم. Xa maxa xa yankolanu su de. حتى يبلغ الهدي محله. Ma hidiya ŋa kiɲe i karidanŋa de. Ma daba nan kiɲe i karidanŋa. I jana an ga ra namu ŋutu. Ma banan kota, ke ŋa ni salle xoren kota. Salle xoren kota ɲa ni, an ga na setane gullande ɲa. Ke na nan diga an daban kurusi, an na ɲimen si. N ga na ɲimen si, na ɲama daban kari hina. Xa maxa ke ɲa de. فمن كان منكم مريضا. Sere be ga na i watunte ya ga di. أو به أذى. Man xa tora ga na i sere be. من رأسه. Gilla ɲonkolan ŋa. ففدية. Maxa ŋa sare. من صيام. Gilli sumen ŋa. أو صدقة. Man xa sadaqa. أو نسك. Man xa bati ho, an na ke ɲa na daba kari. A ga na i sasa, an ke nda hiju na mungutu. Bon, joge nda an kita, an ɲonkolan bote. Bon, an ɲonkolan ko ga na bote. An ta sorono, sare lantaro na yimi ga na si. Bon, ke ta, an ke n xara nta ɲonkolan sini bara na hiju ɲa di. Ama kiɲe sindira ŋa yi. Sinden ni banan kota ɲa. Bon, Alla ti ɲonkolan ga na jogi sasa, ke bire ken ni hujay. Ke ta darura ŋa ra an kita, an ɲonkolan law sini, na yitte laya. Xa, an ŋo maxa ŋa saren tugana. Imma, awa, maxa ŋa sare, gilli sumen ŋa, man xa sadaxa, man xa tamise. An na tamise kurusi, ke ŋo ɲaana, an ga ra ɲonkola ke si na ya sibire makki. Ke ŋa ɲaana ke maxa ŋa sare. Man xa sadaxa, ke ŋa ni muri taxande, an na ke sadaxa. Miskinu tumi, an na ke sadaxa ku ŋa. Man xa, an na bito sigi sumu. Awa, ke na ɲa a ka harangane. فإذا أمنتم. Bire ken be, a ga na saxura xo bire be, a ga sabati a ga dingiranun ŋa. فمن تمتع بالعمرة. Sere be ga na daxame wuti ti umra ŋa. إلى الحج. Katta hijji ŋa. فما استيسر من الهدي. I be ga na newu gilli hidiya ŋa. An ken bagandini de. فمن لم يجد. Sere be ga na hidiya kita. فصيام ثلاثة أيام. Ken kuma na bito sigi sumu. في الحج. Hijjun di. وسبعة. A ro ɲeru. إذا رجعتم. Ken be a ga na sage de. A ga na sage de kara. A ga na ɲeru sumu. Ma a ga na sage kata Makka yi. An na bito ɲeri sumu na ka wusiri ko ke. تلك عشرة كاملة. Ken ŋa ɲaana bito 10 timmante yere. ذلك لمن لم يكن أهله حاضري المسجد الحرام. Alla ti daxame ti hiju ke, ken na sira da. Sere be, an koren du, an koren taaxunte ga ta lalo misire di de. Gana yanke an koren taaxunte ga ta Makka. An ke lawo, daxame wutiye, n pe ju ɲaana. Manxa, a ga na yi, zalika na sage, a wa daba kallen ŋa. A ga na yi, an ke taaxunte ŋo Makka, an ga na tamattu ɲa, ken ni tamsa kallen tange ŋa. Hi be taaxunte ga ta Makka, tamsa kallen na, ken kama ɲa yi de. ذلك لمن لم، واتقوا الله واعلموا. Axa n kanu Alla yi, axa na tu nanti. أن الله Alla. شديد العقاب. A ya an xatan xotani ne. Hijun ni dambu sikki ya. Soro be do gora hiji. Hijun dambe ni dambu sikki ya. An na baane wutunu, an na daga ke hijin dambe ɲa. Keta, hijun dambe yugo toxo ni ifradu. Ifradu ni hijun baane. An ga na kiɲe hijun ŋanne ŋuturan ŋa, an na ŋanne ŋutu ti hijun baane. Hijun ŋanne ŋutiye, a do batun kutun ta baana. Batun kutun ŋanne, an na wutu nan sondome ɲa di ta. An ta koni an laxen di. Nxa hijun ŋanne, an ga wutu sondomen di, an ŋo sere ta yi an laxen di xa. An ga na ri no hijun ŋannen di, an ŋo yanqini janaba ɲanqi moxon ŋa. Ken biren ŋa, an ŋo xuha baane, a do jin baane, an na ku ɲa ronandu yi. An na jimme melekandu ya, an na xuha melekandu ya. Yira lihinten da be su an taxa ke londini xadi. An ta ŋuno rondini, an ta kulotu rondini, an ta dereke rondini, an ta turuki rondini. Jin baane, a do xuha baane, an na ke ɲa melekini. Ken biren an na ri a rakanu hilli salli, a ga na salli bire ga yi. A ga na ke fardan salli bire ŋa, an ga na tila fardan salli ŋa baane, an ŋo hiju ŋanne ŋutunu ken di. Nxa a ga na fardan salli waxati ga yi, an ga na yanqi na ɲiramu kurondi, ken na ŋorni na a rakanu hilli salli. An salli batten di, an na xotati Alla dangani, an na hiju ŋanne ŋutu. لبيك حجة. لبيك اللهم لبيك. لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Ke ta an da Alla hiju ŋannen di. N ga da ke ɲa baane, ken da Alla ntaxa segeɲe kutunu xadi. Alla ntaxa a ɲinte xeste, Alla ntaxa a ɲinte sine xadi. Timalinŋe dambe su, an taxa ken lonandu yi. Yira lihinte dambe su, an taxa ken lonandu ya. An do hiju ŋannen di bate. An na ke labayka koni sa, dagana waxati su, ma an ga kiɲa Alkaaba yi. No diga nan ga tawafu ɲa ti Alkaaba yi. Ke ta ma an ga daga Safa do Marwa naxan tera. Ma an ga daga sigi Arafa. Ma an ga sagerni Mina sallen soxoba. Na li koccen seri. Ken nan ga tamisen kari na ɲimmen si. Ken biren ŋa an pejun ŋa a timme. A toxo ke ta Alla wo yiramun paraxunu. Ho ho ga yi ŋa kaba ŋa, ken su daga ndangani. Nxa Alla nta kine yaxare hina de, bari hijun gonda ma baane o kaane, ken ŋa ni tawafu ŋa. Ma an ga daga Makka hina, an na daga tawafu ɲa, tawaful ifada. Ken biren hijun timme. An ŋoni na li taxu Mina, an li bito sikki ɲa. Ba an ɲa palle na namu ŋutu. ti hijun baane, nan bugu ti hijun baane kundu, tamse kallen tanke ŋa, salle xoren kota. A ga na ifradu ɲagani, an ga ti labbayka hajjatan, an da hijun baane ŋa ne ŋutu. An li tawafu ɲa, an daga Arafa, an li Mina, sallen kota, an da kocen seri, tamse kallen taŋa, an ga ɲimen senita, an ga da tawafu ŋa, daba kallen taŋa, ke a toxon ti ifrad. Hijun dambe hillandi, ken toxon ni qiran. Qiran ni xanxay, na hijun do umra sutu dome. Gilin na muturanga, an ga yanqi na ɲiramun sanse, an ga xutati, an salli batendi, labbayka hajjatan wa umra. Alla nda ɲimi ti hijun do umra ŋa, an di sutu dome, ke a toxon ni qiran. Ken na jokki labbayka konne ŋa, labbayk Allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la sharika lak. An ŋa labbayka ke konne sa, ma an ga daga kiɲa Alkaaba yi, ma an ga daga tawafu ɲa, ma an ga sa tere Safa do Marwa nu naxa. Labbayka ke yani tan, ma an ga daga Arafa, ma an ga yanqa baka Arafa. Mo keta, an ga na bugu Arafa, an na ri Mina, Muzdalifa, na ŋuyino, na ŋirino ŋa soxoba ŋa, na an jonkoy Mina, an na ri na li seytaane gulla. An ga na duguta seytaane gulle ŋa, an ŋa ra daga tamisen kari. Baranda hijjo no umuran ka homeya. An ga pijinta timene, ma na tamisen kari. Keta ga na tamisen kari, an na ɲimen si, kimna na daga Alkaaba, na daga tawafu ɲa. Hijju ɲime. An tila hijju ŋa, an tila umra ŋa, an ga hili su bara jigi tana dome. Bara an ga hili su a ka homeya. Bon, hijjun da bi sikandi, ken tamattu ŋa, hay gara ke ɲa ko yere ke. A koni tamattu nda, nanti daga be wuti hijju. Ken ni xanxay, an ga na daga Makka jamanen di, an ga na kiɲe na muturanga. An ŋa tini Alla dangani labbayka umra. Nda ɲime to umra ŋa. An ta hijjun toxo konni de. An ŋa tini Alla da, nda ɲime to umra ŋa. Ken na ŋa labbayka konni de gana. Labbayk Allahumma labbayk. Labbayk la sharika laka labbayk. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk. La sharika lak. Ŋo ke ya konni ta, ma an ga da kiɲa Alkaaba. Ma an ga na kiɲa Alkaaba, an ga Alkaaba tawafuno, ta ɲeru. An ga na duguta ke ŋa, an ga da sikki maqam Ibrahim palle, na kello an do Alkaaba naxa, na an jonko Alkaaba yi, na raka do hili salli. An ga na duguta ke ŋa, an ga da jamu jamu ji ɲugo mini. Na ho jaxanduya, na ɲime ɲanqime, ma na saliji ŋutu. An na girino, jamu jamu giren noxu an ga na mini, an ga bakana, an ga jonko ni Safa yi. An ga jongene Safa yi na, nan daga setu Safa giren kamma. An ga na kiɲe Safa kamundi, an ga Alkaaba hayini. An ga jonko ni Alkaaba yi, an ga duwana. An ga Alla darono, na la ilaha illa an koni. Na ɲille yanqana bakano, na daga Marwa, an daga an tangana ken lamba noxon ŋa, an ga juga jugana, na an ta an tawndi, ma an ga bo ke noxondi, ken an ga segene, an ga da Marwa, an ga da sigi Marwa giren xa kamma, na Alkaaba bangen pay, na an jonko Alkaaba yi, na an duwa, na Alla daro, na la ilaha illa an koni, na Alla hido, n sagaya, ken biren ŋa. An ŋo yanqana na li Safa. An ga giri Safa nan daga Marwa, ken ŋo jaatene ta baane. An ga na ri Marwa, an ga na giri Marwa na li Safa, ken ni ta hilandi ŋa. An ŋo tarne giri ku hilli do me naxa, ma ta ɲeru. Ta ɲeru ni ŋo ra gemu, na ɲi Marwa kamma, ken de an duguta umura ŋa. An na mani ɲaana sasa, an ga ɲimme sini, ma xa ŋa xecce, na ho buga ɲimme sin, an ɲinten ŋa. An ga na xecco, na ho bugay, na kofe, ke be ŋa a ɲeme. An na muɲirame, an ga warla, an ŋo changere keta, ira lihinto, Alla kullo ndeni. Ho ga haramen ŋa, ken so daga nanda. Segeɲe kutiye, kun ŋo daga nanda ŋani. Lati ko lilloye, ken ŋo daga nanda ŋani. An ga na yaxare me ga maxa, Alla ke na ɲaxen ŋa. Ken na ŋo toxo Makka, ŋo ɲaana xoy Makkanke. Namu ɲiramen taxa ŋa xari, awa a ɲimen lada ɲiramu ko a na ŋa. Ma keta, ma banan biton sege ga na kiɲe. Bata, banan biton sege ga na kiɲe, ken da ŋo yanqini, na namu kurma ŋutu, hiju dangani. Ŋa na namu ŋutu, an ga salli na raka min pili salli, ke bire na ta Alla dangani, labbayka hajjatan. Nda ɲime te hiju ŋa. Ken ni labbayk Allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la sharika lak. Ken na xa bakka Makka de be ni ken ni, na xa jonkoyi Mina yi. Bito segenun kota, a xo ra kira Mina, na salaran sallino, na laxasaran sallino, na wuturon sallino, na saxon sallino, na fajirin sallino, bito kabunin kota. A ga na bito kabundi, n kotan fajirin salli, ken di yille ŋa na kare. Awa, kiyen ŋa bu wurigi, a ga jonkoyini Arafa yi ken di. Ke ɲi ma yi hijun kotan ŋa. Har sa labbayka ke, a ga na ke ɲa konno. A ga na ke singa yimu su yi, a ga labbaykan konno. A ga xannen ŋuro tuntayi. A ga do jama ga na gemme, a ga labbaykan konni. A ga xannen ŋuro tuntayi. A ga na salli nan duguta, a ga labbaykan konni. Na xannen ŋuro tuntayi. A ga daga na ta, ma kiɲe, awa Arafa. A ga na kiɲe Arafa, ke bire ŋa, sala na ŋa na kiɲe, almami ŋorini, a na sali hana no laxasaran salli, taxaya, jamo ŋa. Ni kama me xoni, gili sala nan paxati, jamo taqdimu. Gili laxasara ŋa ma kiɲe, sala nan paxati, aw sala nan do laxasara, aw kun sallini dome, taxay. A ɲini, a da xutuba xara xa dangani, i be, awa, xutuba be, a ga wo kawandini ken di moxo siri, a ra xenŋo kiɲene, hi gabe ya, xutuba ke noxondi. Nanga jindi, wa ke bire ŋa, ga na duguta ke ŋa, ga ra salana no laxasaran salli, ken da xora nan diga sigi, Arafa xurayindi. Duwawu su ga li a ga da, ɲaagande xanne su ga li a ga da, awa Alla ɲaagana ti ke ŋa. A ga toxo sikki, a ga Alla do a ɲaagana, a ga ɲaagana, a ga ɲaagana, ma kiyen ŋa xeno. O kiyen ŋa na xeno, ke bire ŋa a ga yanqana na li Muzdalifa. A ga ta huturon salli Arafa de, a ga yanqana na li Muzdalifa, na li huturon na saxo salli no. Hari huturon ga na dangi nan toxo killene, an ta huturon sallini. Huturon da salli Muzdalifa. Bo ken kota ɲaana Arafa kota ŋa. Ken ga na ɲa sere su halle, hiju nan pere. Bari ken kota ɲaani, laxasaran paxati ga na kiɲe. Ken ga ɲi be so kona Alla xiri. Alla yi mo yanqana, na li kanpate hanandi. A ni waso malikanun ŋa ti hadamarenmun ŋa. Ke jama su hay ke. A sori kamana ko xiri, n ke Alla. A su kamana yanpay muru ko maxa, n ke Alla. Ŋa xa ɲaana seri, nanti yanpay su maxa. Xa yanqa, xa me a xa manu gara xa sara moxo be. A kota hijanu ŋa baka Arafa xurayni, na ɲi su xulle, junubu suntiya. N xa na i sere kallanu ɲi no, fayanu ɲi no, ha? Hilla, honu da junubu xoru ɲa ɲa, na gano. Ŋa ga na ndo hilla ka paxo ŋa sigi, yanpayinte ɲaana ken maxa de. An ka hirima ŋa diga sigi no, yanpayinte ɲaana maxa de. Ha, an da Alla bana na ko ɲani ga na sigi, Arafa xurayni. Hijana, an ga sigi, da Alla bana na ko, na Alla xiri, Alla wotini yanpa su maxa. Yo yanqana baka Arafa girendi, na i su yanpa, awa, i su ko i magari sara moxo be. Kenne, a ga na ri wuyi Muzdalifa, na wuturo na saxon salli, a ga na saxono ŋa. Na fajiri ŋa na kiɲe, a ga fajiri sallini Muzdalifa, a ga na tila, a ga sikki non xay, nan duwa, ma yille ŋa kare moxo siri. Saro kiyen ŋo baka, a wa baka Muzdalifa, a ga jonkoyini Mina yi. Ken ga ɲi na xara kocun sagara Muzdalifa no ŋa. A ga ro kocu ko dagana, kocu ɲeri. A ga na ke Mina, setane gulira, ken ni sikko yi. A ga ni hana ŋa, a ga nta ken gullana. A ga ni hillani ŋa, a ga nta ken gullana. A ga na ke sikkani ŋa, ken ni setane xore ŋa, a ga na no ɲa gullana. Ken kota ŋa. Ili soxoba ŋa hana, a ga na ke no ŋa ta, a wa ken kocce, kocu ɲeri ɲaana, na ken setane gulla, kocu ko seri bare bare. Bismillahi, nata Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kocu ku ɲeri, an ŋi seri ni bare bare, ma an ga duguta. Ŋa na duguta ken di sa, ken bire ŋa ŋore ga na daba karira ŋa, Nan ga an daban kari. N ga na an daban kursi be, na nan ɲimme si. Bara n ga ra hiji ndambe be ɲa, ken ni tamato ɲa. An ga ra tamato ɲa ta, daba kalle ŋo wajibi nan kamma. Ay ga ra ken daba kalle ya koni. Bon, ke ta, moxo koni, moxo no hille koni. Gina ŋa ni Makkan ke ɲa yi, hari an ga na tamato ɲa, daba kallen nta ŋa. Manxa, tamato nta dagana Makkan ke ndangani. Tamato dagana sobi go bakka noxo late ɲa yi. Sobi go bakka noxo late ŋa, kuɲa, a gemme kuɲa daga i li na umra ɲa, i na bugu, i ni taxu na hijundu ko. Ko moxo benu go bakka jamanu tana dagana. Na i jamana ke seren po gabe wona, i ga na daga hijo ŋa, i na tamato ɲa ɲaana. Nxa dambu ku sikki xoni so gemme, bon, soxe ŋa i do me naxa, yalla xanxa sireni dina xanxa. Yugon nati ifradu ɲa sireni, na hijun bane, na ndigati hijun bane, na sageta bane. Ganan saga waxati tana nan diga umra ɲa. Ti bara Alla to na hijun timmandi, Alla dangani. Mo keta, an xa ga na hijun na umran ka home ta, an pe jun na xas. Mangara daban kariya, mara an pe jun ta timme. An xa ga na daga umran bane ɲa, nan bugu nan taxu na hijun dugu, na yille hijini ken sire bane di, na yamma sagada kara, awa, an pe jun ɲa hijun na xasintenga, mangana daban kari, ke mara an pe jun ta timme. Ke biren ŋa, hibinu ga tukundu ŋa kunte ti, awa ifradu ɲa sireni, hijun bane, daga ti ken ŋa, nan saga ti ken ŋa, daba kallen nta ŋa, an pe jun timmantene. Bon, wono xati ayi, qiranu ɲa sireni, hijun na umra, ni ka huma meya, nan digi ɲa ti meya. Bari faren da ke ɲa ɲa, sallallahu alaihi wasallam. Ti faren ga ra yibe ɲa ke sireni. Yugono xati ayi, tamato ke a sireni. An ga na na umra fana ɲa, ken na bugu, an na taxu na hijundu. Hiju ŋa na kiɲe, an na hiju ɲa. Ti bari faren ni sabaru ɲa mari ti ke ɲa. Bari faren da ki sabanun da, nanti sumbugu. I ga tila umra ŋa bane, i bugu i taxu, i na hijundu. I ri na mu ɲiramu ŋa ra, awa na yiramu rondi, ke ŋa ni yira lihinto ŋa. Hiju ŋa kiɲe, i ra na mu kurma wutu, hiju dangani. Bari faren ti, i ke be ni dabaru ɲalli. I ke do hidiya no benu ga xabay kalli, daba no benu ga xabay kalli, hijundi, i ke do kulli. A ga na ke ŋa na ga he, i ke me tamato ɲa ɲaana. Wa hadisa gumun po gabe ra koy, ke nanti tamato ɲa n paso, hijo ndambe ke su ya. Naam, ay ga ra ke ɲa koy re, nanti an ga na daga ti tamato ŋa ta an ga ra ke ɲa, an na daba kari. Daba ŋa ma kita maxa, ken di gilli hijo noxondi, gilla ga minan taxe noxondi, man xa gilla ga an ga ra namu ŋutu, an na bito sigi sumu nan toxo hijondi. An ga na sage baka hiju ra ŋa, hiju ŋa ɲeme, an na bito ɲeri sumu, ken ni bito 10 ke ŋa. An ga ma daba kitana kari, an na bito 10 a sumu. Ken bala daba kalle, ken ni wajibi ɲa yi, ken bala an pe junta timmene de, an ma daba kita, an na sumu. Fare mera tamatu ɲa ɲa. Ayi, fare na qiran ɲa ɲa. Qiran ɲa ɲa. Hari sabanu ɲamari na. I na tamatu ɲa ɲa. Tamatu ɲa ɲa. Wala. Ke ta ga ra sabanu ɲamari ti be, awa honu ti ke ni o siren. Na fare ɲa golle a ra digamu kanka. A golle na digamu ona kanka male ho, hoya. Kama ay magara hini aro. Fare sallallahu alaihi wasallam. A ga ra hibe ko, a ga ra hibe ɲa. Ɲamare ndi a ga na hibe ko, o kuna ke ɲa ɲa. On ta ken xalle ke aye. Bari hoy go daga na ken da ke manta ko ko daga. Digamu i ga na ken ni i ga na me soxe. Faren te xara ke ɲa. Nxa i mere hotana ɲa. A ga to na hibe ɲa wona ke ɲa ɲa. Ay me ga ra hibe ɲa o ken to kono. I ga na me soxi, i ga ma me soxi, awa, o ni so a dabari. Bon, yere xalle, awa, a da sabun ko, a ti ke do hidiya li, i ga n xaba daba no beru kalle. Bara a ra ɲa ke do kame ɲogome andi ga Makka, a ga na duguta hiju ŋa o ken su kalle. Wa ti ke do dabanu libate, i ga ra namu ŋutu, i di dabanun togomance, i do dabanun libate. Bo ke sabare ke ga ri xalle ɲa qirani. Ke na ti sabanun da, ho horo daba ga mari, a sumbugu, a ni xalle ɲa tamato. Tamato. Ke ŋa ko nanti tamato ɲa. Wala, nanti ke ɲa paso, dina hiju ke qabla suya. Wa soxo ni sireni. An ga na hibe ŋa ne, an na ken golle ɲa. الحج أشهر معلومات. Alla ti, hiju ni xasu ay. Xasu benu, i tuyinten ŋa ni de, xaso sekke. Hiju ɲaana, ku ɲa noxondi. Ken ŋa ni Mina xaso, naxan xaso, bana. Hiju na mungutini, ku ɲa de, a xa ɲaana kun xari. Ŋa daga hiji, waxati tana kun ŋa he. Awa, ken biti hiji ya de. فمن فرض فيهن الحج. Sere su ga na hiju ŋajibindi, ku xasu sekke de. فلا رفث. Yaxarin pinta, wala. Hiju ndi de, ŋa da hiju xoni na mungutu bane, an ŋa karni yaxarin de. Hara nda ɲaxe ŋa na i do me hiju ra ŋa, an ta kiɲe na ya de, na mun xoni wuti halle, na kiɲe yaxarin ŋa bane, hiju bono. Hari hiju ŋa bono, an ta raxe wala de, an ŋa jokkini, hiju ŋolle su yi, na su ɲa ti moxo ŋa. Wa ga xara ŋo sagene, na li sagan pe ju ŋa. An ke pe ju bono, an ɲaxe bono. Ti hiju xoni, sere su ga ra ŋa ne ŋutu, ken di yaxarin pinta, hiju ndi de. ولا فسوق. Fasixaxun nta ri, Alla kutay dambe su, ken ta ɲaana hiju ndi. Mon ga ra hiju na mungutu bane, alli batuye ɲa xanne maxa, an gollen su batuye. An sabarina de, Alla kutay, hiju noxondi, ken ta ɲaana de, nan daga an pe ju ɲa, foto wutiyen do, caméra filmiye, an ke golle su filmiye, an ga na daga noxo su, an nan foto ŋutuno, an ga na daga noxo su, an na, an do filme no ŋa, an ke daga Alla muru wa, an daga seytaane muru. An daga Alla muru wa, ma an daga kodo an na landu koyi soro ŋa. An na yi jaru ɲugono wari, i ga daga noxo su, i ga na Alkaba taten ŋa, i ni foto ŋutuno. I ga na i noxo be, i ni foto ŋutuno. Hari i ga na daga Arafa, i ni foto ŋutuno. N pay Arafa gide ɲa kamma ke. Ɲogomu ɲogonu ŋono. A wara setu ɲogome ɲogo kamma, ni foto ŋutuno. An ɲa xo ke ŋa, ɲa hay ke, ɲogome ke kamma yere. Ke da bari soro an genda. An daga bati Alla da, an daga bati soro ɲa da. I ga daga noxo su, i yi foto ŋutuno. N pay jam jam gede noxo ɲa ke. N pay Arafa gede ɲa kamma ke. N pay Muzdalifa ke. Muzdalifa misire, o hay no ɲa yere. Arafa misire, o hay no ɲa ke. Ken da ɲindi na mu yira mu ɲumani koy, o hay yere ke. An nan foto ŋutu noxon su, an nan do filme noxon su. Hiju ma bu ken xanne maxa de, na te sere su, an ga ra hiju ŋajibindi, fasixaxun nta hiju ndi de. Foto wutiye, a haramunte ɲa ni. Filmende, a haramunte ɲa ni. Meni moxo ni an ke ma katta, ken toxo an kara, man ga ke ɲa, Alla noxu daronto, Alla noxu horomonte, ke ɲa ɲa an ke golle ŋa no ŋa. An da golli bure ɲa de, a ra xe wara. Hata ya hade. An golle ŋa ni foto wutiye ŋa, a ra xe wara saro kallen ŋa woni. An golle ŋa ni filmende ŋa, a ra xe ŋa ra yero kallen ŋa woni. Junumu xoore ɲa ni de. Hara na a ɲa an kara, ken do an na daga ɲa Alkaba, kun xata bana de. Makka an ga junumu su ɲaana no, a junumu xoore, xoore, xoore ɲa ni. Ken pasuntay. Sere su ga sagono na Alla kuta, Alla la horoman noxu noxu ya, awa ke, ho ho ya gun taxa ken ŋa. Ken la Alla kutana noxon su. Wa na to junubu be ga ni, a junubu ken para danginte ɲa ni de. ولا جدال في الحج. Kutande nta hiju ndi de, doxo karay, na mankayin kara me ya, na me ka, na me loxo, ken nta hiju ndi de. Hiju xoni maxa yanqa ɲaana no. Kene hijura, an ga na hiju jaman pay, a su tenkunte ɲa ni, a su ma hagunte ɲa ni. Mankanŋe nta no, gajaŋe nta no. An ga ra ho wari gajane no, ma ga ri dere ke bugu na soxondi, hon tu bali xawiye xoore. An ti ri men tu yimme. Jamo hijira ŋa, an ga honu walli. Yo kemene me maxa. Mi ga ri dere ke bugu ni me xanne maxa. Soro ɲalli tere xiri. Ni xanjo. Salli ala nabi, salli ala nabi. Salli ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Salli ala nabi. Ina adna la musala. An nan pakarun ko yimme. Ken bire hotu bal ni wo dere ke bagandi xoni. Joxe laqqe ŋa i ga na me ɲonto do joxe ŋa. Ɲanan sama, ɲanan sama, ay ɲanan sama, ɲanan sama. Girino, girino. Yo me ɲonto, ɲonto no. Alla ga ro, i dere ke bagandi me xanne mo. Ken hontu bala ko ɲede. Jiwtu ranga, na gaja. Hari saxura, hono na gaja. An ta bugi saxura ŋa, an ta bugi saxura ŋa. Sote bagano. Kuni man kampinu iba. Keta hijundi de. Ngo ne da hijunga, an na dambe to a hina. Gajaŋen ta di. Hari sega na gajaŋen kutanga, an ti na ra yambe maxa. Kene ibiri gara famu. Hari an tangana sigi tan kamma de. Ndati nan tangutu de. Yo tini haxu toxo an nan tangu tubakin tan kama de. Nan daruno. Won tadugune gajana de. Ho go hiju ŋuretu. Ke ŋana daga. Ha? Keni du korosina de. Hari gara baxanga. Anta botu kona. An sabarniya. Barango nuqu be, an na ken valeur ɲa hay. An na haramu ɲa di. Alla noqu daronte. A do noqun kutu nta bana de. A golli siri bane, golli siri gabi, gabi, gabi. A golli buri bane, golli buri gabi, gabi, gabi. Ken bire gila ŋa na, gila ŋa domme, Makka ŋuɲandi bane, ke ta an do raga sa de. Gajaŋen nta no de, an ta ɲaana Makka, an ta ɲaana hijonde. Yo, sa yu na ŋa na a diga joppa Marwa na Safa. Ken sa. An ga na diga terende joppa Marwa katta Safa yi. Ke an ga na ta ken ta bane be ke ma perdi ne ke. Ken ta jaten. A gille, an gille Safa da Marwa. Ken ni bane. Ken na giri Marwa na li Safa, ken na hillo. An ga na diga joppa Marwa na li Safa, ken ta jaten. Ken ni fuɲay. وما تفعلوا من خير. Alla ti, a ga na kebe ɲa, gille xeeriya. يعلمه الله. Alla wo ken tu de. وتزودوا. Xa ra silana ŋutu. فإن خير الزاد التقوى. A na tu silana sosire, ken na Alla n kanne ɲa de, ŋa na da hijunŋa. An do silana nan diga. Ga an do ho goda, silana ya, a sosire ni Alla n kanne. Yamani, Yamanin ko kun ma i da ti hoho hijuranga. I ku yinti ti kun ni Yaman mutawakkila. Ti kun wakkalinten ŋo Alla. I ga na da hiji, i nta silahanda wutunu. Nanti na yigande wutu da an batte, man xa yigande jonko, ay. Tangana diga ta Alla i mi wa yigandini. I ga na diga, i ga na ya yagande ɲa i do noqunu ŋa. Na diga soron ɲaga, i na bire do soron batte. Alla ti xa maxa ke ɲa. A ga na i da hijiro ŋa, xa silahanda ŋutu. Kutu ŋo biradu ŋutunu di batti moxo be, a xa na a xalle ŋutu. Biradu ŋutu ma xa na jonko ŋutu. Nga an ga na diga, a na diga yalli ke soron maxa, ke ta xawa ɲaana de. Xa a ga na i ho xoni wutunu da hijira ŋa. A su ho sire, ken na Alla n kanne ɲa. Alla n kanne ŋa na ya ɲo ken di, an sire di. Xa an ga diga hijiro ŋa Alla n kanne nta no. Ken bure ni de. Na daga ɲa Alla kutaye ŋa. Hijiro ŋa. Enti hono ra hiji kunda fayiya. Ha? Yo fayini Malkaba noxo. Malkaba misire noxo. Ha? I di siso ɲani. I da an gori mbota ŋari ta, i da kutu. I da yaxen to de. I kunda gana hayi nda yaxande maxa. Aywa. Alla tangana da, an na silana ŋutu. Silana so sene kan Alla n kanne. Sey be ga diga hayi ma Alla kandi keta. Ken sago Alla de. Ha? Yigo da Malkaba misire ɲi me noxo. Ndiga hayini no. An ga ro jo, an ga bugu joxeni ta yoro nan battendi. I nta ra joxen tere de. I da an ga mungu kebe i da wutu. Sara an ke ŋote na wutu i da wuta. Nga to tanda, an ga na namu ŋutu, an ta xa yira lihi teronin. Ŋunon tarono, dereken tarono, jiban tanga. An piye sinu, an xaali sinu, an kayitunu, a suna ho, naxani yete a reɲeri na yeto an naxanandi. Ba, an ga na ro joxeni keta tago yanqini, an ŋonni ke suwa saba kanga na yanqi, an ga na duguta, an na naxani yete de ke wutu, an na yeto, an yiramen kam. An xaali sinu ŋa di. Bon, gabe xutara mungi naxani yete de ke. Joxen nan gaba. An ga bugu tan horo nan battende, a na xusa ke ŋutu, a na moxondi. A da an xaali su daga. Ha? Makka xa gone ga nta maxa bone da an xoro. An xaali su ɲime, man xa sanki. Ha. Ma Alla ga na sere sire ɲa an tara lemmay de. Ken na ho sumanga. A kitene kam moxo. An gen xalen so an ŋuti ke. Honu da nan diga Alla kutaya, Alla kutaya ɲime xanne moxo. Ay nden xanne moxo. Alla ti, kun ta hijundi de. واتقون. Axa n kani ŋa. يا أولي الألباب. Ya haqari sirugumu. ليس عليكم جناح. Alla ti dexu nan taxa maxa. أن تبتغوا فضلا من ربكم. Axa na fasamun taxu muru gilla xa kaman ŋa. فإذا أفضتم. Be be axa ga na guje. من عرفات. Gille Arafa xuraŋu ŋa. فاذكروا الله. Axa na Alla yi ko. عند المشعر الحرام. Mash'ar al-Haram noqu ŋa, ken ga ni Muzdalifa misiren noqu ŋa. واذكروه. Axa na Alla yi ko. كما هداكم. Koy moxo be a ga da kanda. وإن كنتم من قبله لمن الضالين. Sidi yaxe. An ku ɲi nan same ke kane, axa yi sankuntoy de. Alla na xa kanda. Na killen ko yaxe. Kimina axa ga na ke hijiran ŋa, axa na Alla kuwa. Na barka saxondi moxo siri. A ga da kenne wonde axa dangane. An me gabe wono, ke ma hijun kita de. Alla ga da ne wonde an ga dangane. An ga na hiju ɲa, an duguta, bito sikki ke taxo ni ken taxo Mina. Ke bito sikki taxe noxondi. An na Alla hi ko moxo siri de. Subhanallah konne. Allahu akbar konne. La ilaha illallah konne. Axa na ɲa na gabondi. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس. Ken palle, axa n guji gilli dingira su yi, soron kutu ŋa gujira noqu be. واستغفروا الله. Axa na Alla yahi muri. إن الله. Alla. غفور رحيم. Junubu suturana ɲa ni, hinnana ɲa ni, hijanan su gujini da Mina Arafa. Sere su nta hijini, ma nan kiɲa Arafa. Nxa, nan daga kanpe Muzdalifa, nan sage, ke biti hiju ya de. Bari Makka ko ɲi ke ɲaɲana. Makka i me sara debu, sara reme, ke ŋa na diga hijiran ŋa, a ma yi dugune ke na Arafa. Ye ku ŋa na ke Muzdalifa bane, ku ŋa kanpene no. Ti muku ɲa digana Arafa. Ti kun ni hemisono ɲa yi. Ti hemiso ɲa ni ku ŋa, ti kun tara Arafa. Nxa fare ɲi me sallallahu alaihi wasallam, sara ga ɲaana fare. Gili jahila gon pakati sara ga ɲaana fare. Fare nda hiju bane ɲa. Ken pe hiju bane fare diga ma Arafa. Hibe ga da wori. Utu, an ga li yere ya. An ga biti hemiso ɲa yi. Awa tan hay ke hemiso ɲa ke. An kari yere. Yo yere ni li sigira ŋa. Yere ni li ranga. Alla da faren to ine ke, kilan ma ɲa fare hina. Makka sara de men su kanpene Muzdalifa. Nxa faren dangini daga ma Arafa. Jaman su wara Arafa, nxa Makkan ke tara Arafa. I ɲi gara i du haso Arafa diga ina. Alla ti axa diga da Arafa de. Be su gara noqu be axa su na gano. Sere su ga ma ke Arafa, a ma hiji. Silamaxu ŋari, silamaxu xara ke sabatini. Arafa ni hiju ŋa. An ga ma Arafa kata ke, kendi, an na keno wurondi. Muzdalifa wuro. Muzdalifa xori ile ŋa na kare, na ma keno ŋa ta hiju nan piri. Ken ma waga sade. فإذا قضيتم مناسككم. Bire be axa ga na duguta, axa batu dingiranu ŋa. فاذكروا الله. Axa ga na axa batu ɲa nan tila. كذكركم آباءكم. Axa na Alla yi ko. Comme axa hinkoŋe, axa habanu ya. أو أشد ذكرا. Man ka ga xoto, hinkoŋe, i na habenu xallen ŋa, bari, awa jahila gon pakati ŋa. I ga na diga Arafa, i ga na diga hijuran ŋa, i ga sagenni Mina, i ga ri bito sikki be taxono, i na su ɲaana i habanu ti ga neye. N paba n pasa n pabay, n kisima n pasa n kisimay, n ke haba na ɲa konno, n ke kisima na ɲa konno, n ke xoxo na ɲa konno, i na me kutana ke ay ta. Alla n pimma ya di. Mo ke ta silamaxu ŋari, awa, Alla ti, axa na Alla kuha, axa na Alla hiko. A ga ɲi kisima tigay do haba tigay be, xara Alla tigana xoto ken. Hijin xuraye, a su yille, na ɲa Alla n pi koni da ɲa yi, na ɲa Alla batura ɲa yi. Kende, a ga ɲi seren pi be ɲaana, a xa na ke laxe ŋara de. فمن الناس من. Sere wo sorondi. يقول. Ken ŋo tini. ربنا. O kama. آتنا في الدنيا. An nan kini do ya duna di. وما له في الآخرة من خلاق. O taqi bane ta kenda, laxara de. Hono ra hiji, duna bana sabra. Nta laxara pidi de, i diga ti duna. Awa, Alla ti taqen ta kunda. I wara hiji xoni, i ga duna be murunu, i na ken duna kita. Nxa laxara xoni, taqi banen ti dangani, ŋa ɲini hono, i kun daga hiji, nabure ya xanne moxo, ti na naburen kita. I ga na sigi noxo su, i na Alla ɲaagana. Aywa. Li xalisi muriya de. Alla ke ke xalisi ngabi gabe, miliyari ngabe, li ke ɲa muru de, i ga sigi noxo su. Arjanan pihe, laxaran pihe, ho he. Nabure keta. Na gabi gaben kita koy. Alla ti ga nabure ke xo na ken kita. Hon ta da laxara. Man xa hono, i bugu do yaxare yogo yi, a hin xoto, i ma kita, i biyen kutu nan daga hiji. Ga sigini xusu, aywa, ɲaxarin pike yani de. A ya gana buga de. Ɲaxarin pike, liti ke ɲa de, an xa yi me wi li mentu. A ga ko nanti ni xusu an ga na sigini, ti ken duwa ŋo jabiri, i kunda sigina, i yaxarin pike ya kono. I naburun pike na ken ɲa kono. Gedi ga no xusu, i na ken bana kono. Man xa, a wa munana lo wetende. I na sigiran kita, i na hankan kita. A yi biyen kutuno, a wara hijiran. A sigini xusu, ayo, an pila sigi de, na kita de. Na do maire a ko ɲa mene. Na do député a ko ɲa mene. Na do ministre a ko ɲa mene. Na do hankan ɲi me. A ya ga na bugu de Alla. Mari ti hohoy ken palle. Liti ke ɲa. Alla tangana ti ke be. Awa, dunan xibaaren xo na gani. Na tanti laxara xoni. Hoho nta ndangani no ŋa de. ومنهم من Anta muke. A ko a siri. Ay kella ta sabatini. Barangen ta tunanti, an ga na daga nabure muru Alla yi hina. Yalla nabure ke kita halle, an ga wu kita na le hiji xariba. An ga na kara ken noxondi xa. Nta ti kun kamano ti taxenti da. Laxara ma yimbe. Barangen diga ta hana nga ta na naburen kita. Bange muradu na nga na naburen kita. Ta ta na sagene na li Alla xalle ɲa. Ireke do ke an ga na kara xa. A satin tange ŋuma. Haramar me ŋuma garanti. Nan tango da. Sadan ga na naburen kita. An tubi. An nimisi. Keta. Alli. Hiji Alla xane maxa. An ɲi mara lungo. Nga ma waxati kita xa. Nta gemme na giri ti nabure muriyen bane hina. Nanti nga na naburen kita halle na sagada ken ti gemme. Barange tatu yalla nabure keme an ga na kita an wari wu kita na sagada xadi. Mara yugondi an ga na an ga daga ti nabure kebe an na ken kita an do ken ɲa hay toko sare. ومنهم من Nxa sere me o yi janonde. يقول Ken ŋotene. ربنا O kama. آتنا في الدنيا An nan kini do ya dunari. حسنة Ko sere ya. وفي الآخرة An nan kini do ya laxara. Ko sere ya. وقنا عذاب النار. An no kisi imbe ɲaŋan xatanga. Hawlo kagana diga. Kundu wana ti hille soy. Duna xeeri, laxara xeeri. Duna hosire, laxara hosire. أولئك لهم نصيب مما كسبوا. Alla ti taxe na kuwa da gilli honga, i ga da hibe ɲa de, ko xoni, yo duna taxen kitana, yo laxara taxen xa kitana. والله سريع الحساب. Alla a korosinden nan jewo de. Kebine nga, hijaran posire ni kuwai. Biro goda, i ga Alla ɲagana, duna hosire, laxara hosire. A ti duna hosire, duna naburi sire wari, yaxari sire wari, sigira sire wari, ka sigire wari. Ŋa ti laxara hosire, ke moxo bana ni xadi. Bana ni ga duna bane muru, hijuranga. Awa, an ga na duna kita, an ta laxara kitana de.